VC election twi de tabuk kwbangma bororokno swngmung buphuru wngnai hinwi sai tonglai baikha. Phiyaba yang VC election khainani bagwi hasteni Chongmari Commission bo belai khe tiyar wngjak. Haste Chongmari Commission ADC ni village committee chongmarini bagwi tiyar chengwi rwkha, tiyar wngmungni samung. Commission miya booth center ni mung rem tiklaikha. Hinkhe tai miyani simino booth center ni mung rem sakao sanmung tai kebengmung, mane apotti rok tongkha khe aboni complaint yachaknani bagwi bo haino samung chengwi rwjakkha. Abo o talni 15 salmari eba 15 tarik May jora tongano, tai sanmung tai kebengmung ni je sanmung aborok paiyano o talni 16 salmari, 16 tarik May. Village committee rokni vote center ni paithak mung rem, mane final list tikhlaijagano o talni 14 eba 18 tarik May. Obono twinai Chongbari Commission jeswk dowi tongkha, kha khlaijakkha je Supreme Court ni saklaimung rwgwi 26 tarik June ni bisingo no VC election wngwi result saklainani je tiyar, abo orono nukjagwi tongkha, tei sal kisani ulono election ni date rok, lekhanani date rok saklaijaknai, tabuk samung jehetu chengwi rwkha, abo haino update VC election ni tabuk tiyar wnglai tonglaimani, jemon rajniti bodol rokno nukjakma haino yang Chongbari Commission bo tiyar wngwi tongkha, Supreme Court ni dagimungno twi rwgwi mani palai no hwnwi o kokthum rokni bisingtwi hingkha kai srai srai sai manwi tongkha.